Puilano kubui langma TV o lamsogo khapangni takhuk tei bukhuk song je lai thangjak o jaga o je Saturkara para hinwi chwng sawi mankha ba Saturkara para phano Dairwiya sora tei kaisa o kainwi no para o jaga khajago hinwi chwng sai mankha. Lai thangjak o jaga o no je Mahadev mwtai ha bisingo khurlaiwi mano hinwi samani. Norok nugwi mankha na, against chini mangpili ni bisingtwi, chwng norokno chini mangpili ni bisingtwi phunukha. O jaga no chwng, ang tini thik o jaga no tini bachajak. Tini borok kha khaio o jaga o kamini borok bai khe committee khlaiwi je o jaga o nok swnam lainani mondir, je Mahadev no tonnani bagwi nok swnamnani thai jaga borok tini sulainani. A kokno chwng kamini borok rokno sai khna rwkha, abono twi chwng teibo norokno swrai swrai khe sai khna rwna borokni khuktwino. Haikhe phaidi khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng o jagani je umor chakra chakra chwngbai chwng thaisa thaini kok sai nailainai borok tamo sa oboni bisingtwi je tabuk jora twi o jaga o koijana borok rok je phaiwi o jaga o hamwi thangkha, aborok chwng teibo swrai swrai sawi manlainai. Norok puila ni simi paithak jora nai tongdi, choya sak manjuwi chwng bai kwrwngwi tong. Phaidi hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng yango thangwi kok sai nailainai chini kha khaio umor chakra, chwng bo bai sawi manlainai. Aisa sagor de dadu, nwng boroni wngkha? Oroni bwla. O, nwng o parani no na? Nwng oro tamni bagwi phaimani tini? Phaima to obo to chini sabin kwlaio. Hwnkhe borok mwtai mankha Mahadev. Hwnkhe tai ko oino jagani borok rok naijakna bagwi phaibaio dol dol khe hamwi thangbai hwnwi khwnao. Obo hamo thikno. Eko borok bo dol dol no. Na, tini norok chwngno o jaga tamni bagwi rihinani nangkha? Tamo khlainai o jaga tini? O, tini ringmani karon wngkha oro kaisa oboni upolokhe twinai committee khai khlainani hinwi kok chaplainani ta. Eko taisa mondir sondir rok tangnani bagwi bwdwi khadi bahai khe tangnai tangya abono twi jukti khaina bagwi ringlaikha ta. Hwnkhe abo tabuk chwng achugwi salaiano bahai khe bo twi khe tangnai tangya. Abo to thikno borok ringmani ba kaham no wngkha. Hwnkhe chwng bo tabuk bongno sogijita kisa rwinai teisa mondir rok tangna bagwi utsaho rwnai. Aboni bagwi no eko chwng bo tini phailaijak tei eko guardian parani guardian hisabwi. Phaiya teibo borok phai tongo aste aste phai ko tabuk salaiya ta abono tei tamole bini yo tongba. Hwnkhe obo twi tini ko borok lukurok bo tabuk mwtai phaimani borok abo paikha hwnkhe chwng achuklai sinai ta. Mane norok para kaisa meeting khalai sinai ta o jaga o ta na haida? O chwng o para kaisa achugwi meeting salai sinai ta. Salaima karon eko jukti bahai khe wngnai chanai chaya abo twi no ta. Acha nwng para basi rok tabuk je tamo hinwi tong o jaga je mwtai mamani twiwi bomo hai rok salai tong? Tamo rok uansuk lai tong bwskango? Abo to mwtai to abo nini ani abo kunu mani kok ya, abo to joto nini bagwi no. Mwtai to mwtai abo nini ani hinwi kwrwi bwle. Mwtai khe to mwtai no chwng joto no mani o. Mahadev mwtai no bo chwng mani o, Ma Kali no bo mani o, Ma Saraswati no mani o, Kali ya no bo mani o, joto mwtai no chwng mani o. O bisingo tabuk mani kha amtwi jaga hak bisingo khurui tubkha, murti tublaikha, tubui o bisingo tabuk eko lukurok onek jagani borok rok phai nai hamwi thangbaio, kaham no abo kunu hamyani kok ya, kaham ni kok no khlai tong bwla. Nini mung tamo? Ani mung wngkha Subol Debbarma. Nwng o jagani no na? O jagani. Nwng bini tamo kwlai? Ang bini kaka sosok ni kwlai o. O mwtai manai ni mung tamo? Mwtai manai ni mung wngkha Shakti Kumar Debbarma. Khwnai mankha na khapangni takhuk tei bukhuk song chini dadu umor chakrajwk ni, chakrajwk ya umor chakra ni khopnwi no swrai swrai je borok tini o jaga o mondir tangnani bagwi para basi tini swrai swrai khailainai bwswk jora twi aguklainai mano, o mwtai no teibo bwswk jora twi develop khai mano, borok para basi tini teibo salaiwi kaham khe decision nalainai. Hwnkhe phadi ang oro kaisa sagoro di, nwng boroni wngkha kok kisa saida mano? Ha, iko Madhop ta, Chiraina Madhop. Nwng oro tamni bagwi phaimani? Sori hamya hinwi naijaknani phaima ta. Sori hamya hinwi naijak phaimani. Bahai wngkha sori hamya wngmani naijak phaimani? Waini se phaikho. Waini phaikha. Tamo wngba nwng? Obo tamni sasinai sori rok komtwi no ta hamya. Sori hamya. Buphuru simi? Balukha. Ha? Balukha? Balukha. Hwnkhe oro Mane sori hamya to hamya, sori hamya to tabuk bisama sao, bokhorok sao, ba yathek sao. Nini khe tamo sa? Tamni sasinai bo. Sana se lachima hingsa hai wng tamo. Na, nini sori se tabuk je nini deher bisingo se hamya wngwi tongo hwnkhe tamo boma hai sori hamya nini? Go bwsak bisingo motogo omtwi rok ta. Deher motogo? Deher motogo. Buphuru simi wng obo? Balukha, hwnkhe thangkha, doctor rogo bo thangkha, hwnkhe onyo jaga rogo bo thangkha, wngya ta. Hwnkhe tabukhe oro Gosingpara ni noroni hamjwk thangmani. Hwnkhe bo bini mwnai tamo khe, hwnkhe bo sao ani mwnai mwtwi mwtwi, hwnkhe chwng bo TV rogo, phone rogo nukha bwla, hwnkhe bo baino rogi sani hailaikha ta. Actually tabuk nini sori boma hai ma tong? Hamya, motogo. Tei koi borok ma phainai hinwi uansugwi tong? Ang khai hamya se phano phainai, je baba sasak ta. Nini mung tamo? Sukolokhi. Nini para? Iko Madhop phano, iko ta sana sa yang tongkha. Jerania Madhop phano parani bumung khe Krishnamoni ta, Krishnamoni Kubra ta. Jerania Madhop ni nwng phaima ta na, Krishna para o. Krishnamoni para ta chini abo khai. Jerania phano kisa bising hai ta. Aswk no bwla? Aswk. Khapangni takhuk tei bukhuk song khwnai mankha na chini yong mor chakrajwk bo deher motokjakmani sal kwrwngmani simi jala jontrona chai nwngwi maya. Tiprasa rok koijon no sak kaham tong. Kisisa tongma se, kisisa sara, kisisa tongwi thangnano se tini soitan bai thwngjago, buini nosto khaijago, dehero sak hamya wngo, omo hai khe kisisa tongwi thanano aswk khe hingcha hingchi rok wnglaiwi tabuk sujaro twi omo hai khe choli ma tongo, langmao kwthang tongwi thanani aswk mo hai wng tongo. Hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuk song ang tei bisi kok saliya je oro mwtai manai. Bo tabuk kha khaio bini diya no wngna. Chwng bo bai teibo swrai swrai khe kok sawi nailainai je o kamini teibo borok bai chwng chetharwi nailainai oboni bisingtwi borok tamo sa. Abono chwng teibo swrai swrai sai malainai norok puilani simi paithak jora nai tongdi chwng bai manjuyawi. Jotono no hambai ang ground report khaijak Jual. Khapangni takhuk tei bukhuk song je o jaga Mahadev mano hwnmani je a Mahadev mamani jaga tini o bini jaga o no je Shakti Kumar Debbarma hwnwi bo a jagani no je Mahadev mwtai manmani. Abono twiwi je hasteni lukurok je nai tongnairok baksa baksa hwnkhe abo fake hwnwi tongbaikha ba dalar hwnwi tongbaikha abono twiwi. Mane tamo sanai comment rogo baksa baksa abo haino se a jaga phobwi rimani, phobwi riwi taisa borok rokno news o kubui khe phunugo rok hinwi baksa baksa sawi tongbaikha. Abono twiwi chwng teibo swrai swrai khlainai thik je jagao Shakti Kumar Debbarma je jaga mwtai mano, a jagao, a jagani malik tini ani debra side bachajak je achukjak norok nukha swrai swrai. Chwng bo bai kok sawi nailainai. দাদা, আপনার নাম কি? আমার নাম সুমিষ্ট দেবনাথ। সুমিষ্ট দেবনাথ। যে মহাদেব মন্দির যে ইয়ে পাইছে, আপনার জায়গা নি পাইছে? এইটা আমার জায়গা। এটা আমরা ছোট ছোট সময় জায়গা, আমার দাদু তারার আগের জায়গা। তো আমি এটা, হ্যাঁ, দাদু তারা অনেক বুড়া হয়ে মারা গেছে, মানে আমি বাগান টাগান লাগাইছি এ জায়গা ওই। এটার ভিতরে তারা মিলে স্বপ্নে দেখছে মহাদেব ইয়ানা আছে। তো তারা পাড়ার লোক সবাইরে লইয়া গেছে, গিয়া দেখ গাতা করছে, কুইরা পাইছে মহাদেব। আচ্ছা, আমরা চ্যানেল থেকে যে ভিডিওটা দিছে, এই ভিডিওটা যে সময় যে শক্তি যে সময় মহাদেবটা যে এই জায়গা আনছে, অনেক লোকটা কইছে মানে এটা ফেক বা এটা একদম ইয়ে বাটপার। এটা কোনোদিনও এমন হইতো না। না, না, এটা আমরা এদিকে সবাই পাড়ার লোক আসলো, সবার সামনে গর্ত কইরা উঠাই আনছে। আমিও নিজে আসলাম এখানে। এ সময় তুমি নিজে আছে? হ্যাঁ, নিজে আসলাম। আমারে তারা খবর দিছে, এনে বলে মহাদেব আছে। তো এরপরে তারা আমারে লইয়া গেছে। আমি কইছি, আমার কোনো কইছে, আমার তোমার জায়গাত কোনো গর্ত করলে কোনো অসুবিধা আছে নি? এটা মহাদেব আছে। আমি কই, তোমার স্বপ্নে দেয়া আছে, তুমি লইয়া যাও মহাদেব। এ দূরে তোমার থেকে, তোমার কাছ থেকে তুমি কিছু হইতো না, না? না, আমি কোনো এমন দাবি নাই, এটা তো ভগবানের জিনিস। তারে সামনে না, আমার কোনো দাবি নাই। ভগবানের জিনিস ভগবানে হেরে দেয়া আছে, হেওই নিব। এই জায়গাতে কি রাবার গাছ নি আছে? হ্যাঁ, রাবার গাছ আছে। রাবার গাছ লাগাইছি যে এখন কাটছে নি? হ্যাঁ, কাটা আরম্ভ হইছে। রাবার গাছ যে লাগাইছি, এটা 7 বছর হইছে। 7 বছর হইছে। এর আগে জঙ্গল আসলো। দাদু তারাদের সময় আসলো, তখন বাঁশের ঝাড়, জংলা মংলা এটা আসলো। এ সময় তো এখানে কেউ জানে না, না, এ জায়গায় যে মহাদেব আছে? না, এটা কেউ জানে না। আমরাও জানি না, আমরা নিজে বাগান লাগাইছি। তুমি নিজে এ জায়গা মহাদেব আছে করে শুনছে, হ্যাঁ। সে সময় তোমার ফিল কেমন হইছে? তোমার নিজে? তো অনেক ভালো লাগছে, আনন্দ লাগছে, পাড়ার লোক কইতাছে সব। বা তুমি ডরাইছি নি? না, না, ডরাইছি না, অনো ডরাই না। আরো তুমি হ্যাঁ, ভালো লাগছে, ঠাকুর পাইছে, ভালো লাগছে, এমন আর কি। এটা সত্য না? অখন তো আমরা সামনে উঠাই আনছে, অখন তো সত্য ওই। আরো লোক আসলো, অনেক লোক। বৃষ্টি আসলো তখন। এ সময়? হ্যাঁ, বৃষ্টি। আরো লোক আছে? আরো মেলা লোক, পাড়ার লোক, তারা, এ পাড়ার লোক, আমরা এদিকে লোক, সব আসলো, সামনে উঠে আনছে। আপনার বাড়ি কোন জায়গায়? আমার বাড়ি দৌলকৃষ্ণনগর। দৌলকৃষ্ণনগর। হ্যাঁ। Khapangni takhuk tei bukhuk song norok khwnai mankha na je chini dara no hwnjinai bini jagani tini je Mahadev mwtai khurwi twi phaimani. Bo niji niji bo je a mwtai no a jaga bini a jaga tongo hinwi khanamani logi logi no bo bo bwkha tongthokjakha belai kheno. Bo bo uanajakha, bo bo tongthokjakha, bahai khe ani jaga o ba Mahadev mwtai ha bisingo phobjagwi tongkha. Hairok hinwi bo bo tini belai kheno uanajagwi taisa tini haino o jaga o je para committee khalaimani jaga o bo niji bo phaiwi je o jaga nai phaikha, bini o mwtai no phaiwi boma hai, boma hai khe mankha, abo to bo je dino khor phuru bo niji bo tongo hinwi sakha. Tophano tabuk je mwtai manai ni bini nogo bo, bo niji phai nai phaikha. Haikhe nono norokno puila ni simi paithak jora nai tongma bagwi paiphlaiya, paiphlaiya hambai hwnkhe chwng tabuk je o jaga je mwtai manai bo bai no chwng teibo swrai swrai khe kok sawi nai norok puila ni simi paithak jora nai tongdi hambai. Acha bai, sagor de tini tamoni bagwi je o jaga o aswk borok kwbangma phainani nangkha? Hwnkhe tini ni 13 tarik ni dino dipor 2ta PM ni jora o Manipur o ko Mahaguru Seva Ashram Shiv Trilochan Mandir bai Ashram bai luwa rwjak tini o panda, Subal Debbarma okra phang panda ni agenda wngkha. 2ta, 1 number Mondir Maha Utsav, hwnkhe 2 number kwtal committee form khlainani. Committee 2ta tamo? Form khlainani. Omo khaimani bisingtwi tamo bwskango tamo naisikmung tongnai? Hwnkhe chini o pandani je chini president borom gwnang, Subal Debbarma tei o parani chokduri bo Subal Debbarma. Hwnkhe bini khuktwi ni khwnadi bo tamo o pandani. Acha sagor di je borom gwnang nwng tini oboni twi tamo sanani muchung? Nini je oro kuthumlaimani panda hwnkhe je Mahadev bisa twinai abo bai kha. Abo tini chini oro para bai kha. Kok tei kisa kotor sadi. Chini o para bai kaisa juti khlai ringjak kha. Tarpore chwng jotono ringjagwi phaiwi kha. Chini okra takra tei wngkha okra jotono kuthumlai kha. Hwnkhe chanai chaya abono tinaina bagwi promotion khlaina bagwi oro achuk kha. Hwnkhe achuklaimani karon wngkha je kirton, mwtaini mungwi khe kirton khlainani mela. Abo tarik se 13 tarik. 13 tarik phainai mas ni Bangla 13 tarik, Bangla 13 tarik Srabonni. Chwng oro horni sarikni chimwi 14 lam rwlainai. Aroni twi naharwinai, tarpore chwng oro mwtai ashram kaisa bini mwtaino tangnani bagwi twi naharwi abono kwthar ha kubuinai khlainani bagwi chwng kuthum o je hamnai rokbo thanai, tei chini parani bo thanai, jotono himwi thanglainai, thangwi. O jagani simi da norok? O jagani theke chwng himwi thanglainai. O jagani theke no himwi Chododiya thangwi, a nodi ni twi tubui, tarpore chwng oro hakwthar khlainai, sui, tarpore mwtai ashram aswk sinai kha. O jagani simi no para kaisa jotono Chododiya o norok himwi thanglainai. Jotono himwi thanglainai. Aswk goda. Jorela horni 12ta o chwng rwna lainai kha. Thangwi thangwi haino ainai bwle. Aro bo himwi phainai. Himwi phainai. O baksa awas gwnang bura rok phano himwi maliya. Bongno ba ta utu phano nai sinai. Haikhe phano thanglai sinai tei dol khe. Hingkhe ani kobokmung obono tini takhuk bukhuk rokno tai iko chini sak baksa rokno kobokmung kha. Adi chwng jotono chubachu laiyanwi. Tini aswk sanjao ang jotono chubachu laiyanwi. Awas tong hwnkhe jotono thanglainani to tongbaio. Aboni bagwi ang tini Norok khe bahai rok ma tong thanai da? Chwng to jotono bwkhao chong tongo, thanani hwno je thaichingbo sai thango takhuk je sai thangmani je o je Mohodev je mamani je bini mwtai nok kok hwnwi. Hwnkhe abono tabuk je mwtai nok khlaina hwnwi chwng 13 tarikho jotono sudu chini para kaisa ya joto chini joto takhuk je kulum kwchang phainai rok borokno chwng ang kobok khoro. Jotono chwng thanglaiwi, tamo hwnai bono, Sodo Debtani. Aro thangwi chwng twi tubui je chini mondir, tamo hwnai protisthan khlainai hwnwi chwng bwkhao uansuk tongkha. Abo tabuk to borsa kal, tar mane no jar naki himwi thangmai rwkha ba thaiching sao ta hwnwi baksa bo je bura rok thangna muchungnai khe bo auto phone twlang thangsinai. Ar chwng je thang manai nangkhe ba chwng 12ta 1ta somoi chwng thangwi tani no phunga thangkhe thangkhe ba ain thangnai, ain ai thangkhe chwng teisa himwi no phaiwi chwng chini mwtai nokno chwng protisthan khlainai. Aphuru simi mwtai nok tangjak sinai. Tangjak sinai ta. Hingkhe a bisingo ang sana thango tam hwnai, borok to somoi to sob somoi ya, tar mane no jara naki kisa chuknai rok hwnkhe ba kisa chubathwng hwnwi ang lukurokno koijakha. Jara ki chukmaya rok hwnkhe ba borok kisa samung phano kisa chubathwng. Jara chuknai rok hwnkhe ba kisa bono chubathwng hwnwi rang puisa chubathwng mondir khlaina bagwi ta. Emne tabuk se jora twi omoni twi kebo chubachu rok khwra khlai phaikha. Tabuk se jotoi to ani jotoi to ang khlaiya kho chubachu kebo khlai kho bini je pujari bini bektigoto no bo bini ko tam hwnai bini nuka ek jaga bo mwtai khlai tongjago. Go tabuk je kulum kwchang phainai rok bono onek doroni hajar hajar ni phaio ba ganani bo phaio. O barenda rok achuk baksa watwi manjak ma tongbaio emon doroni ta. Mo hai jana. Nini mung? Ani mung kha Sachindra Debbarma. Kaisa sago de, nwng khe thanai da? Tamo sanai, ang ba thai thani hai sai khana tamo sangka ba. Kokha ba hai da. Mwtai rok mano hwnkha ba. Khabang sanai rok songo tongthok jago. Hwnkhe Shiv mwtai mano hinwi chwng jotono hamjago, hwnkhe chini mana bo chini chwng rino. Hwnkhe hachal ni borok phainai bo nugo, thani hinwi rok bo nugo, baksa hamya bo nugo. Hwnkhe ba, tini phungo thang sai sida chwng rino, jetha phaidi, chwng tini kaisa ro gothon khaina bagwi nai achuk lainani. Tei hachal ni borok rok phainai hinwi chwng sa. O, phaiyani. Phaisuk kha jora, ang manya phakya, oro kuthumnai nukha, hwnkhe ang hamjakha, ang tei bisi kok sana bwswngya, aswk jotono ani kok. Nini mung? Ani bumung khe Ranjit. Ranjit Debbarma. Takhor bo jotono kha. Je dino chwng mwtai phano, a bar hwnkhe Sukrubar. Ang bo achaima bar. Hwnkhe a dino to ang abono saba saba niramis chajak. Hwnkhe a dino khe ang niramis chaliya. Hwnkhe chaya phano chamri hwno, "Mama, phaidi, phaidi, khuri mano." Nirang chaya phano, hwnkhe khurikha. Mwtai khurikha, abo kha. Horni 10:30 ni chwng khulakha. Watwi mang, watwi mang, watwi mang khe ba phailaikha, khuri mang wngya. A dino horono oro khejur tejur chai yakui thanglaikha, khejur kwrwngma songjak. A dino horono kisa misa chuwak nung thangkha, nungwi thangwi thumani imang nugwi rwkha, imango ano phunukha. O hakorono mwtai tongo. Phungo ang jotono sabaikha, o hakorono baba tongo, ano imango phunugwi rwkha. Hwnkhe akha hwnkhe ang yang phai sakno saka. Samo phai chobo nung thango tei uisa. Ang to nungnai borok le nungwi thango. Hwnkhe thangkha, thangwi mai chana yang phuru khe tabo chini jamai phujaisa, "Mama, tini mwtai ma khurnai." Kaise. Hwnkhe mama ang le miya horni mai se jai la sale, tini ang hai khurnai sale. Saisa sairing khe ma mwtai ma khurnai, ma khurnai bwle. Hwnkhe bo phaikha, mai tulu sebwi chainai, phaikha, phainai. O, thanglaikha khurna hwnwi, khurlaikha. Khurwi phainai, mankha kaisa. Abo Mohadevni babani kaisa asro kaisa pathor mankha. Abo mankha kheno, jamai tongno, chini puja mama mankha. Hwnkhe wngya kho. Teisa masa ma thanglaina mama. Kaisa. Teisa thanglai na hai khe, abo khe baba Mahadev soyong tiphai. Baba Mahadev tiphai. Tubu tubu kha, anondo bo wngkha. Baba Mahadev no manwi, aswk bisi jara rugi phainai rok, borok ba hamwi hamkra baksa, waisa bai bahai hamnai. Bo aste diri phano hamnai bwle. Baba no ades khaikhe, waisa bai kunu doctor thang phano kunu bithi cha phano waisa bai hamnai. Doctor thang kunu bithi cha phano waisa bai hamnai. Aste aste dhire dhire. Tangkhe atta bisas khaidi baba no hamnai. Hamnai. Baba no atta bisas khaidi ba hamnai. Hwnkhe ani kok aswkno o mwtai ni kok sabai kle wngkha. Aswk kok kormo saliya. Nini mung tamo? Tei kisa kok, tei kisa kok sai khana tini jen aswkmani program hwnkhe thangnai Budbar dino ano mama sombar o kisa dibazar o phai. Hwnkhe oro kheto tari tong. Tamo ba bahai. Phaila, phaiya no ma. Phaiya hinwi sakha hwnkhe tini sombar ya diba. Hwnkhe tini ang phungo phaima taphano nogo sogya kho. Phungo ongkhor phaima taphano nogo sogya kho. Hwnkhe Nini mung? Ani mung khe buikhe hwn haino Chengra Kubui bai Kurai hin sata. Asol bumung khe Sukurai. Hwnkhe ano Kurai hinkha hwnkhe bui sini. Kurai hinkhe sini. Asol bumung sakha bui sini ano. Wansa phano siniya. Kurai hinkhe jokkasa Kanchamala khe Serko, Serko no Gaboti bel sini bai. Asol bumung Sukurai hinkhe kebo siniya. Hwnkhe uddesho wngkha hai tini babani bagwi ekta babano asoro khaina bagwi o je tini program wngmani babani bagwi asoro khaina bagwi jotono chubana nangnai, hamnai thangthwng thangya thwng kha tongkha hwnkhe ba jara ekana phano di dui ar phano di rimaya khe riya samung hwn phano kisa chubachu rwna bagwi aswkno kok saijini aswk tongma thaijini takhuk bukhuk saijak kha aswk kokno sala wngya. Khapangni jaga tei bukhuk song je o jaga phaiwi sak hamya, phaiwi je hamwi thangnai rok, je hamwi tongnai rok sak. Tini borok bai chwng thik kok sawi nailainai, borok tamo rok manjagwi phaimani ba tamo bemar bai borok tini o jaga phaiwi sok phaiwi tini o jaga phainani nangkha. Abo chwng teibo swrai swrai khailainai. Acha sakadi yong bwrwi nwng tamo wngwi phaimani puila o? Ang puila chem chem lomkha, lomte lomte hwnkhe ang dukhlaikha. Rignai risa soklaiya khlai dukhlaikha. Hwnkhe je bobai o tabuk mwtai mane bobai Shokti, Shokti baba bai ang kwrwngkha hwnkhe no bo naikha ano, naikha khe ang aste aste ang hamkha, ang komekha. Khe boni thani no ang hamkha, yakarkha. Tamo rok manjakmani? Rok to ang romaya, dukhlaio ang. Romaya dukhlai balte mane tamo rok, rok no se sagodi kisa. Rok khe bohok sawi nai puila bohok sate sate hwnkha hwnkhe no. o dukhlai phaikha, dukhlaikha, bolteno ko omono naijakha ta. Koi mas tongkha nwng ama hai hamya? 3 mas. 3 mas. 3 mas. Nwng bo bai naijagwi koi din pore hamkha? Bo bai naijakmani pore o 1 mas ni pore kheno ang hamkha. Ani sori kisa tusto wngkha ang. Koi borok ma phaikha o jaga o? Tin bar khe char bar kwlai khena. Nini para boro? Ani para hwnkhe to Phantogo se. Phantogo. Nini mung? Ani bumung Gunulokhi Debbarma. Gunulokhi Debbarma. Aswkno? Aswkno ang. Phade hwnkhe chwng yang sai nailainai. Acha bai, nwng tamo bo hai bemar bai ma jaga o jaga sok phaimani? Ang khai to puila bohok sao tei bisma rok sao ta, hwnkha khe oko puila first o hwnkha khe ang doctor o thangkha. Tin bar hai thangkha hwnkhe thangphuru khe hamo do. Hwnkhe hamwi haino hai phung ai khe obo haino obo hai bohok sao ta. Hwnkhe jekhen ta ang oro baba noro phaikha, aphuru simi hwnkha khe ang mane hamkha ta. Koi bar phaina? Tin bar phaikha ang oro. Tamo rok wngkha mo? Ang khai to ui bai nosto se rijago. Nosto bolte bahai khe nosto khaijak je bohogo mui de sukjak ba nosto to kwbangma no tongo he da na. Tam nokha mui rok de sukjak. Ang khe to mui sukjak ya, mane mwkhwi bai sukjago ta. Mwkhwi bai sukjago. Hwnkhe nwng koi mas o je thongro kwlai tongkha? Ang khe to mas kaliya, sapta rok kakhana hwnkhe ang oro haiphuru baba ano sao je 31 din mane ano basiwi chadi hai wngdi obo hai kok sao ta, hwnkhe ang amswk din nangliya, ang 3 din baino pura hamwi thangkha. Je jaga phaimani bisingtwi. Nini kami boro? Ani kami hwnkhe Madhobari. Madhobari. Nini mung? Ani mung hwnkhe Sueli Debbarma. Sagori, nwng khe tamo phaimani? Ang bo amtwino ta GB o tongwi kha, puila first e lumkha, hwnkhe haino se lumna hinwi hai nogo bithi narsai tongkha hamya, hwnkhe ar pore khe khereng baro waisa borti wngwi saline rwi phaikha hamya, ar pore khe GB thangwi 10 din na 11 din tongkhaino phaikha, arbo hamya, kidney hamya hinwi sajago. Hwnkhe ar pore khe teiha suti phaiwi teiha thangkha, abo doro naijak kha, tei chamani hamya. Hwnkhe jokhon ang, jokhon GB ni suti nogo thangkhaino ang phone naiwi time pass ma khai bwla, hwnkhe naimani babano mwtai mamani rok naikha. Hwnkhe ani dolno ang phone kaihoka, nwng nara naikha mwtai mamani, hwnkhe ii. Hwnkhe aro thang nailaiya nwng. Ani dol bo sori hamya no, hwnkhe thanglaiya no hinwi bo bai jogajog khailaikha. Emne a kok kasa kolok sana nangliya do. Nwng tamo se ruk manjak, tamo bemar? Ruk hwnkhe oro phaiwi sai mankha baba sakha buini nosto. Buini nosto? Ba nosto bolte boma hai nosto? Bohogo mane joino rwjak chaphuru manjago hinwi sao. Hwnkhe ar pore ano bithi rohorkha, abono chai tongo tabuk habo hamkha. Koi din rok chana nangkha nwng? Eko chwng tin bar twlangkha, hwnkhe ar pore sao 31 din basi tongdi, abo niyom ma painai hinwi sao, hwnkhe chwng oro phai phai ma tong tei bithi ma twlango. Tei motamoti hamwi tongo ta? Kaham no, kaham. Nini mung khe? Ani mung khe Posmika Debbarma. Nwng tamo wngmani? Ang khe ang bo bohok sajago, ani bwsa bo bohok sajago, ani bwsa hwnkhe hostel o bohok sajagwi hamya, doctor phunukmani hamya wngwi nahar phaimani oro phaiwi hampaikha. O nogo hwnkha hwnkhe kobongmang kwbagwi ma tongo ta, sinjagwi bo maya, sas kosto hai wngwi hama kuphung thango. Hwnkhe oro jokhon tei baba noro phaiwi suklai rwkha, wngkha bithi rwkha, tabuk duibar chai tongo. Duibar chama baino motamoti tabuk kunu phano sajakliya, pura kaham wngjak. Ani bwsa pura kaham wngjak, hwnkhe ang nijibo hamwi tongjak ta eko tabuk. Duibar chakha. Ani para de Narayan para. Jirania, NIT. Koi din rok je o jaga phaina nang? Tin bar bithi chadi hinwi sajak baba, hwnkha hwnkhe niyom hwnkha hwnkhe 31 din ma maninai hinwi sao ta. Hwnkha niyom no mani ma tongnai ta. Pura hamsugwi pura tei wngya jat khlainai ta abo niyom twi hai. Bo je omo hai khe tongmani, nini chwrai. Koi din rok bohrok hai? Bo hostel o tongkha 3 din, hinkhe nogo phai tongphaikha 4 din, 7 din ta, sapta kaisa tongkha nogo, hinkhe doctor narimani kunu wngkokya ta, bithi rok chamani kunu hamya. Hinkhe oro phaiwi naikha hwnkha hwnkhe baba je bo hostel o chathani se manjakha, hinkhe amtwi hinwi sakha hwnkhe baba oro bithi rohorkha, naikha, suklai rohorkha, nogo thangkhaino je dino phaio o din horono ani bwsa nogo thang mai chai tongwikha. Aswk din hinkha khe mai khopsa phano dai maya, chakhaino kwbao, bahai mankhaino kwbao, omtwi ma wngwi tongmani. Oro phaikha hwnkhe je dino oroni phirok thangkha, a din horni simi khe mai chai tongwikha. Ani bwsa. Ani mung Posmika Debbarma. Acha, sagari nwng khe? Ang khe oro puila mwtai mama 2 din pore no nini channel ni madhyam tei ang saimanai. Nono call khai ang number nawi rutugwi ang phaikha oro, phaima pore ani ang bo sori haimano. Oro phai naijagwi eko hamkha ta ang bo. Tamo rwgma nung? Eko hama kuphungo, bohok sao, yakung dunugo, omo hai ta lumo. Ang bo hospital o khlai khe bo bai kwnwi no, bono tubui ang bo, ang hamkhe bono tubui phai chwng oro hai khe wngkha laikha ta. Bohok duo na? Omo hai wngmani nwng bwswk rok balok kha? Obo tabuk wngkha, o election painai pass wngwi chalai phuru simi. Nwng oro phai tamo sajak kha? Oro phai chai buini nosto sajak kha ta. Buini bai no, bui nosto. Bui nosto rwkha ta. Nini para? Ani para Narayan para Jirania. Sagari nwng khe tamo bahai yong? Oh, ani khe kwpal hamya. Ang khe sarjak guri bai khe hamya. Hwnkhe ba aro thango, aro bo hamya. Kwpal hamya ba. Haba thang phuru. Bare lai phuru. Mangso songwi nai. Eko. Korea amang songwi tongwi kang chaliya. Chaya mase. Phaidi. Taini haba kasinani. Chali. Bo agini jon khatijak ta borok. Yang naisik. Hwnkha ba. Hwnkha ba. Chakha hwnkha ba. O totra o musuk rikha. Thangkha naijak o khereng bai hospital o thangwi naijak kha. Aro naijak tamo saka. Nini bo oko se cancer se hinwi sajago. Gari phuru makai ko Agartala o thangkha. Thangkha adi phuru naikha. Aro bo nini bo cancer se hinjago. Ko cancer doctor o thangdi hino. Khe ang thangliya. Thanglai nogo phirok phainai. Mwtai rwkha. Rwkha, ayang ukorogo bo. Thangkha Birgu Das gana mwtai bo rwkha ang aro. Hwnkhe tamo hala hamsaya kho. Hwnkhe bokho sao, babkho sao, oro tongwi nwng subjaya sa phung sari suya khe nobo komi glak, oni bejo jaga. Bithi chaibo aswk nangsukya, nono daily se ma somnai. A kok sao hwnkhe ang tini khe phaikha, orono tongwi nai sari phung sari phung subjagwi hamnani hinwi uansugwi tini se khe borti wngphaikha ta oro o jaga babono phaikha ta. Abono hamnani hinwi phaima hamwi thangsinani ang haino sak thangliya hai ta o aswk jano o jaga tongnai. Nini mung? Ani bumung khe Sonalokhi. Sonalokhi Debbarma. Aisa sagori dara nang khe tamo wngkha? Ani khe kuchukmani. Kuchukmani. Balkhani mane do barok khna tei 2 bosor khai rong khna. Kuchuk phano ang bithi chao, hwnkhe tei boni jibang praino chakha. Chaphano tei kom ya. Eko thajing eko side thang khna eko bwskango eko main khe to ani mayok laio. Bono chwngno sao bo puila oro phaikha. Phai je sata oro phai omo hai wngkha. Mane baba puila mwtai mamani chwngbo nukha, mane TV rok nukha. Sao omtwi jaga phai hamo hwn saka chwng bini logi phaikha. Phaimani chwng wngkha tini bai se 12 theke 13 din siko hwnkhe puila bo chwngno bithi rwo, obo 3 din, o bithi no 3 din chari hinwi bo yarwng phui rwo do. 3 din samani pore khe ang saimankha, mane bohok rok khe samani tago saliya. Hwnkhe ang puila din bono sana pok than, ani main khe kuchukmani. Hwnkhe next din o phai phuru hwnkhe bono kuchukmani bithi rohorkha. Ang thik mote 3 din chakha, 3 din chamani phano ang obo hai khe bachai tongmaya. Nwng bai se kok sansa ekto jora kwrwi thango, omsai kuchugo. Obo hai khe ang khe ta wngkha 3 din bithi chamani takhai kok srai srai kok saiman tongkha. Kuchuk khe sas kosto wngkha, kok saimaya wng thangkha. Obo hai ta. Hwnkhe chwngno to bo kus pai chadi sao. Do tin bar to chwng 13 din da bwswk kakha tin bar kus paikha tobo chwngno o je tabuk je chamani basto khe chwng tongni sao prai 31 din tongni sao hwnkhe chwng 31 din tong thana da nangno mane hamkani mane sanani bagwi chwng tini oro phaima ta. Norok bo para ni thangmani? Jirania NIT. Jirania NIT. Wngkha chwng ekta wngkha ek, dui, tin, char. Chwng ek tin no poribar. No poribar kaisa ni na? Iko poribar no ta chwng para kaisa no ta. Do acha. Nwng khe tamo phaimani? Ang khe bohok sai phaimani. Bohok sai phaimani. Bohok samani doctor rogo borti tongkha, kom ya. Thangnai mas 27, 29 tarik theke samani. Aka doctor thanga, doctor thangma hamya. Bo o jaga hamo babaji rok hinwi sao khe ba phaikha. 27 tarik o phaikha, phaiwi nai tabuk ma je bithi rohorwi chai tongwi nai aswk jora ta komi tongo. Tamo wngmani puila bo? Puila khe bohok samani, bohok. Bohok samani bwswk rok? Kakha prai ani bosor kaisa hai kakha bohok sama khe. Sawi tongo to na? Oi. Ta khe bithi babaji ron talang chawi nai ta khe samani hamwi thanga. Motamuti mane hamsukha da na moda? Hamsukya kho, motamuti komijak ta tabuk. Agi maisa imaya rok ta kisa kisa maisa imakha, maisa phano saliya, haikhe maisa khe sao. Horogo thui maya romwi rok ma motho ta ano. Bachai rok maya. Tabuk tei kisa sori rok aram nangkha ta. Aswkno. Nwng omono twiwi je tabuk nwng se bohok sajagwi hamwi tongkha. Nwng je hasteni lukurokno je nwng hai to kwbangmano borok tongo. Hai da? Nwng borokno tamo kok kwcharnani muchung? Aw, phai naijak phaidi, jotono phai naijak khe jotono chanai. O jaga chini babaji no phaikhe jotono hamwi thangma to chwng nugwi tongo. Phai naijak ma kha kaham wngnai aswk ta. Aswkno na? Nai. Nini para bo jaga? Ani para khe Bahamoni para. Nini mung? Paswan Debbarma. Paswan Debbarma na? Nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuk norok khwnai mankha na je chini takhuk o jaga bo bosor kaisa hai wngkha bohok sajagwi tongmani. Tini oro phaimani bisingtwi bini bohok samani tabuk 100% ni bisingo 80% hai hamkha tei 20% se tongsio. Abono bo kha khaio tei waisa wainwi phaikheno hamwi thangano hinwi. Hinkhe abono ang tei bisi kok sali. Khapangni takhuk tei bukhuk song hinkhe chwng o jaga je mwtai manai je bwskangni salo borok o jaga o je mwtai nok mondir tisanani tei borok tini oro meeting khalaimani je committee khalailaimani. Chwng swrai swrai sai mankha je bongni o jagani je okra chakra rokni khuktwi je chokdhorini khuktwi bo chwng saui mankha bini o jagani o jaga twi je mondir tisanani twi kok samani no twi. Hinkhe chwng phaidi je mwtai manai je ani yagra bwkhakno achukjak chwng bo baino saui nailainai je o jaga o bwskangni salo borok chodo debota o thangwi twi naharwi twi kwthar bai khe je mwtai nok tangjaknai hinwi samani twiwi borok omo bahai bahai khe khlaijaknai chwng yang bo bai teibo swrai swrai saui manlaiganai. Kaisa sagoro di do bahai khe khlailainai norok o bwskangni nok tangnani twiwi. Khulumkha, Har Har Mahadev, Joi Shiv Trilochon, tai ani guru Mahaguru no koti koti pranam. Tinini je panda, hai khe bo tinini je nirokno tei waisa puila, puila phuru se nirokno saya phano norok phaikha ba. Tini khe to norokno itsa ui se ma ringsu ang. Tangwi tini mo hai khe achuk laikha hinmale, tini ring laikha hinmale, apni songmo nukkhuna hamnai, hamya naijaknai tongo. Tinini main ringmani uddesho wngkha bwskangni hai khe ba o mas July mas ni 29 tarik, 28 tarik ni horni 12ta ego chwng o jagani hoite o Mohaguru Seva Ashram Shiv Trilochon Mondir ni committee pokho theke hai khe ba committee ni mothani bisingtwi tinini kok chamani main kok wngkha, bothoma wngkha phainai 13, Bangla ni 13 tarik, Ingraji hinkhe 29 tarik. 29 tarigo tamoni bagwi chwng mo hai step nakha hinmale obo kaisa uansugwi hai khe ba babiwi obo kaisa bwtang swnamjakya, obo kaisa jephuru o jaga mwtai khurnani slai swkangno mwtai emangni bisingtwi, sadonni bisingtwi sajak tongo. Jephuru bono o jaga hani tisaui achuk riwano, hai khe bo tubuwano, mondiro sthapon khaiano bono, ason grohon khlai riwano. A ason grohon khlaimani dino obo haino wngna nangnai, Srabon mas wngkha, chwng jotono sio jara naki Shiv, Trilochon, Mahadev, Trikal, Rudrai, je Mahadevno pujiwi tongnai, Bharat borsho ya world o je Mahadevno khulumwi tongnai, pujiwi tongnai, Mahadevni je bhokto, bhoktogon, borok jotono sio o Srabon mas wngkha, mehetto hai khe ba kubui guruttopurno o mas hinkhe chini bagwi, jara naki Shiv bhoktogonni bagwi hinkha khe. Tamoni bagwi mehetto hinkha khe o masono, o dinono chini sumudru mondon namani Shiv je Bishnu nwngmani, o Bishnu nwngwi nai hojom khlaiwi twi thanda nwngwi mani jaga, jeta nodi, he, a nodi o twi tukumani din wngkha o maso sumudru mondon hino bono. o Srabon maso. Je Shiv bhokto wngnairok hwnkha khe, Shiv bhokto khlai tongnairok hwnkha khe, Shivno mani tongnairok hwnkha khe, borok o maso kwkha, yok, chakhwi, mwkhwi jotto kisu ongko khlai rio, mane khibi rio, o maso borok kunu chaya. Hinkhe khe tamoni bagwi o maso twi khogwi bono hai ma khlainai hinkhe obo emango sajak tongo. Mwtaino o thwngmani slai swkangno obo sajak. Bo jo dino tamo khlainai obo mwtaino samung bwtang swnamwi rijak. Je mwtai ani nukhungo phaikha ba jotoni hamarini bagwi o swngcharo hani sogwi tikhlaijak kha. Tikhlainani slai swkangno obo bwtang supjak tongo. Aboni bagwino tini o panda. Aboni bagwi ang koinai Tripura hasteni joto bukung bara je Shiv bhoktogon tai hamya chaya wng tongnairok, norok 28 tarikni dinono sok phaidi o jagao. 28 tarikni horni 12ta 1ta o oroni thimi himwi thanai, himwi chibrwi mwtai jeta Saidrani twi, a jagani twino himwi thangwi yaklap kwrwi himwi thangwi a jagani twino twi khogwi tubuwi oroni je Siboling, Trilochon, Mohadev tinta tongo o jaga, Siboling kaisa, abo khe ani guru ano dan khaimani, jeta Shibni je mang achukjak, abo hinkhe ongko chokphuru mano, emango samani. Tei kaisa aboni loge loge khubui mehetto, jeta gurutto, jeta Mohadevni triyosuk hinjago Trilochon, je kwpalni je mokol, bo pathorni rup bai oro tongo, silani rup bai. O jaga tinta mwtai, Mohadev simino tinta rupni Mohadev tongo, aboni bagwino o jaga Trilochon mondir wngo. O Trilochon mondir usthapon khainani bwkhak thangwi tongo chwng, already sujak, material bo sokaijak, budbarni simi chwng chengnai. O masni bisingo complete khlainai, 29 tarik July ono chwng je tabuk to mondir kwrwini bagwi bairanda o mondir swnamwi ma tongkha, aroni sewi o jaga o mondir o usthapon khainani, khlaimani dinono bono mondir je chibrwi mwtai ni je saidra aroni twi kwthar tubui mondir nok sunai, erpore mwtai tukurinai, abo hai kheno a dino moha utsob usthapon khlaiwi chengwi rijaknai guruni bisingtwi tei jotto bhokto bhoktogonni bisingtwi. Norok o jagani simi da je chibrwi mwtai norok himwi thanai? Oroni simi himwi thanai. Himwi je thangma rok ba? Himwi thanai. Himwi thanai. Nini logi tai sab sab thangnai tongnai? Apni to nukhuna ani logi to sabo tongnai, ang to abo siya. Ang abono ani logi hai phuna tongmani ang a kok saimaya. Tangwi ano bui logi ritun logi riya. Ano kebo logi riyai bo ang saichung thangnai. Je hamnai, je bhoktogon, jera naki Mohaguruni je sityo, ano logi riphaikhe riphainai. Any welcome, jotono no. Je thangna muchungnai, jani ja nukhungni bagwi, jani ja bwsani bagwi, o hani bagwi, jatni bagwi, bongsoni bagwi, mwtaino nijini yakni twi bai tukuriwi, dud tukuriwi, belbwlai mwtaino sannani, khulumnani bosoro waisa, abo to je thangnai bini thani je bhagyoban. Tini oro to oro je phaimani nwng to media person ba nwng tisa khna borok bwswk bangkha. Oro khoro ani parani borok bebagwi 10-12 jona se, ang parani borokno ringya. Chokdri bai para phang tei songnai khoroktham khorokbrwino si ringo. Ang para phang, parani ke borokno ringya. Oro je tongnai bebakno hamya chaya wngwi hamnai tei tini kwtal khai naijaknai borok se. Je nwng bwskango je nok tangna hwnmani mondir nok. O nok tang thani le nono sorkari ba khe sorkari ni hinwi je nono tangwi rwna nai ba nwng niji niji sak baithang tangna nai? Na, tini sak porjonto ang sorkarno ano hai riphaidi bo hin saya ko, tangwi himale hisabo to ang sanani thangkha hinkha khe ani gorbi to ang kokno sana, kokno banogwi sana thangya. Ang hisabo tabuk bumani bohogo se jonom nakho. Ang bahai khe le babono jaga san manai ba. Example, ang ani mondir se tangya kho. Je hamya wngwi phainai apni songni bisingtwi, media person ni bisingtwi je phainai rok, borok simi se ani logi o. Borok chuba khe bo chubajak kha. Ani aro, ani oro nok thaisa kwrwi kho, mondir nok thaisa kwrwi kho. Ang sorkarno bo manwi no sanai ba. Aboni bising media ni person ni bisingtwi government ano nugwi, sorkar nugwi, ba NGO nugwi, ba civil society rok nugwi nai jodi ano tang rw phaikha, ano chuba phaikha to any welcome mwtaini bagwi. Nini tabuk jora twi kebo chuba khe je rugi rokni bisingtwi? Parani borok ani debra yagra bwskang ukulok thong kwrak tongo, soitto soitto. Je chubanai muchungnai abono bade chuba phaikhe bo ang lamsoknai. Aboni bising ang ani yak bai ang sorkarno tini sak porjonto phebo phel yako, ebong je mansak ang phe phel glak. Tamoni himale kwbangma borokno nugo, kwbangma wngkokno nugo, sorkarni thani yak phehelaio. jora simi se nosto wngo. A jorano ang nosto khaina muchungya. A jorano ang kamini borokno rwnai, hamya chajaknairokno rwnai. Ahoban khainai, government no ahoban khainai, bo jora ahoban khainai, jephuru program wngnai, iko bwskangni program o ang ringnai. Ani area ni 17 Golaghati ni MLA no ringnai, MLA saheb no ringnai ang nogo thangwi nai. Bo phaitwng phaiya tana bo bini bepar. Chini Sir Manav Debbarma no ringnai, Madam Gita Debbarma no ringnai, chini oroni MDC, bortomano borok jonoprotinidhi, borok se o area ni buma bupha, hai diba, borok no ringnai. Erpore BSC chairman bo o ni Jompaijola sub division block no bo ekjon daityo malik, hai khe bono guardian hinwi mano, bono ringnai chithi ni madhyome twi mondir ni torofe, borok phainani abo bongni bepar. Ani ringnani, ani odhikar, ani dhormo ang palito khainai. Aswk. Paithago nini mung sai rwgwi. Ani mung Shakti Kumar Debbarma. O kami? O kami Kokborok hwnkhe Khama Satukra, bui namdak hwnkhe documentary hwnkhe West Dariasora, Jompaijola sub division, Sipaijola district, area hwnkhe Jugal Kishore Nagar, 3 number ward. Hwnkhe norok khwnai mankha khapangni jaga tei bosong chini ang to mua kwlaio ani kami ganani no porichoi halok tei hwnkhe do hwnkhe chini mua ni khuk twi norok khwnai mankha na je bo bwskangni 29 tarikh o da hwnba? 29 tarikh o. Bangla 13 tarik, Ingraji hwnkhe 29 tarik July mas ni. Borok himwi se, o nokni simi himwi se Sibri mwtai, 14 debota. A jaga o himwi borok o jaga ni simi thangnai. Tai phaiphuru bo himwi no phainai. Belai kheno uanama misijak himwi se thangwi malaino je bini logi je thangna hinwi tongnai rok ba, ba bono logi tira rwno. Tabuk abono jorano naisingwi tonglaino. Haikhe phaidi khapangni takhuk tei bukhuk ang tei bisi kok salaiya norok khwnai mankha je chini muani khuk twino swrai swrai bo tamo saka. Chwng adini salo bo chwng norok bai, norokno chwng phunugwi tongmani je borok je samung je ah jaga thangmani je nokni simi tini Sibri mwtai o himwi aroni twi khokmani rokno bo chwng swrai swrai khe norokno phunugwi nai tongo. Norok chwng bai kwrwngwi tongdi puilani simi paithak jora. Haikhe ang tei bisi kok salaiya, ang ground report phaijak Jual Debbarma kubui langma TV ni wngwi jotono no hambai.